Nyob zoo ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws na, hnub no yog hnub 28 lub hli 10 2021 na. Tsis muaj dab tsi thiab kuv yuav coj nej los saib kuv maiv khaub ncaws. Kuv yuav maiv khaub ncaws txuas tes tsho coj los muag no na. Kuv coj nej los nrog kuv saib na. Kuv kuj xav tau ob peb nkawg ntawm no thiab na, yog leej twg pom lawm ces tuaj pab kuv yuav thiab na. Kuj zoo nkauj thiab os, xav tau plaub nkawg ntawm no na. Yog leej twg pom ces tuaj pab kuv yuav thiab, kuv muag ib nkawg 150 na. Zaum no kuv tab tom xav ces kuv yeej xav tag li xwb na. Yog leej twg pom lawm ces tuaj pab kuv yuav thiab na. Li no kuv coj nej mus saib kuv maiv khaub ncaws na. Txom txom nyem es tsis paub muab dab tsi los ua nyiaj na, tsis tau nyiaj siv li thiaj los xaws tej no saib puas tau txheeb puas nyiaj no na. Yog leej twg pom thiab nyob rau qhov twg yog xav yuav ces hu rau kuv na. Hu rau kuv, kuv xa rau nej os. Kuv muag zav daum ces kuv muag ib nkawg 130 na, ho yog hais tias kuv muag zav lem ces kuv muag ib nkawg 150 na. Yog leej twg xav yuav thiab nyiam no ces hu rau kuv, yog yuav txog li ob nkawg peb nkawg ntawd ces kuv kuj nqis zog, ho yog hais tias yuav ib nkawg xwb ces kuv kuj muag kim zog na. Ib hnub kuv txuas tau ob nkawg na. Hnub kuv txuas tau ob nkawg, yog leej twg nyiam ces hu rau kuv. Nyob tsev xaws ua hnub ua hmo xwb na, tsuas yog sawv thaum uas yus mus noj mov xwb ho. Noj mov tag ces yeej los rau ntua xaws yus qhov no xwb na. Rau ntua xaws yus qhov no xwb, yog leej twg pom lawm no ces tuaj nrog kuv yuav thiab tuaj saib kuv xaws thiab os. Yuav tau lub maiv no ces nws kuj zoo zoo xaws thiab ces kuj tsis nco qab nkees na. Kuj tsis nco qab nkees, ib pliag ntshis twb tsaus ntuj lawm na. Twb tsis tau xav kom tsaus ntuj los twb tsaus ntuj lawm na. Tsis tau xav tias txhob tsaus ntuj ces xaws ib chim kiag los twb tsaus ntuj lawm na. Yog leej twg pom lawm ces tuaj pab yuav thiab na. Peb Hmoob ces ruam ruam tsis paub mus ua laj ua luam na, lam muab tej ntaub no los dua los sib xab sib xab mas hais tias yog xaws ib lub tsho, txuas tes tsho no ces ib txhia ces lawv kuj nyiam nyiam lawv kuj yuav thiab na, ho ib txhia ces lawv kuj tsis yuav thiab na. Tab yog peb yam Hmoob ces pheej lam yuav ntau xwb na. Peb lam los yeej yuav ntau xwb, tsis muaj ib tug tsis yuav na, tsis yuav kiag twb yuav ib ob lub na. Yog nej leej twg pom thiab paub hnav peb yam khaub ncaws ces tuaj yuav thiab, ho ua phooj ywg rau kuv es tuaj nrog kuv yuav thiab os. No no tag zog li na, no no tag zog li, twb tsis muaj tsho hnav na. Tsis muaj tsho tiv no los nrog hnav tiv no nyob li no na. Yog leej twg pom ces tuaj txhawb nqa kuv thiab pab kuv yuav thiab na, ib tsoom me phooj ywg. Kuv cov viv ncaus los yog, kuv cov niam tais los yog, kuv tej tis nyab tis dab laug los yog na, tej ntxhais tej tub tej nyab los yog tuaj pab kuv yuav thiab na. Ua neej nyob ces txom txom nyem li na, tsis tau noj tsis tau hnav li, txom nyem kawg nkaus li na. Muaj dab tsi ib pliag kuv mam ho muab rau nej saib dua nawb.